Entah apa yang merasukimu, hingga kau tega mengkhianatiku. Kau tulus mencintaimu, salah apa diriku? Hujanlah hari 3 titik, basalah dawai Jakarta di bawah nak pariangan. Ambo sapantun dana itiak kok lai suko ayam mana teh kok indah jadi kalimangan dah. Iyo ma payah bana badan berfikir untung badan banangko juo. 3 hari lahir ke dunia induk Desember lang puloi. Iyo ma malang bana nasib badanku nak ada orang nan kaibo. Nan dek rusuh alun latibo nan la sanjo mangko tarasoda. Iyo oma nan la hilang candonya siang. Kamala badan kamandako nan mandake ka pintu kandang badan la abih kanai coto ma. Iyo one ma oi malang lai dalam duduk badan taisa tangi tado kamambujuk sakit sanang ditanggung saja. Nan bapusu kapang katonggak tagamang raso karang japui malaki siang sinan juo ma. One oi iyo maratok badan sampai siang antah kasia dikadukan. Tak ada gak lain nak baranang air kancang lubuknya dalam oi. One ma oi. Hari siang pari lalita indah ada kawanan batanyo. Dek indah samangnya agih dadak kalah barabui dek nantuoi. One ma oi.
Tidak mungkin kau ditangisi nasib badan banangko juo. Asa parui lai barisi biarlah makan barang si soma. Onema, Sekian dulu sana dari Taruko Indah, Ayu turun. Mudah-mudahan dengan video ini dun sana kasadonyo makin rindu jo kampuang, makin takana jo kampuang. Mari kita bersama-sama bangun kampuang halaman. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada banyak pariangku.